Muy buenas. Aquí tenemos el radiodespertador Philips, modelo AJ3400. ¿Qué características tiene? Pues tiene radio FM, como es normal. Tiene para despertarnos con música o con zumbador, o zumbidos. Tiene un par de alarmas y si pulsamos el botón porque no nos hemos levantado, pues vuelve a sonar al de 9 minutos y así todo el rato hasta que desactivemos la alarma. Y, muy importante, tiene para la noche temporizador. Podemos poner la radio o música o lo que sea y que se apague solo, desde 10 minutos hasta una hora, creo que es máximo. Bueno, pues vamos a ver lo que contiene la caja. Vale, esto es para enchufar. Vale, no quiere salir. Vale, es pequeño y espero que el cable no sea muy corto. Trae también, esto serán las instrucciones o algo de eso. Esto ya se mira luego, no vale para nada. Esto, información, bla bla bla. Esto igual sí son las instrucciones. Habrá que echarle un vistazo igual para configurarlo algo. Bueno, pues aquí lo tenemos. La verdad es que es más grande de lo que parece. Veo que tiene un apoyo un poco malo. Solo tiene un par de ventosas de estas. Y creo que como le metas por la mañana así un golpe, muere. Típicos botones. Esto es para darle, cuando suena el despertador le das y vuelve a sonar otra vez, al de 9 minutos. Y bueno, vamos a configurarlo y lo vemos. Bueno, pues aquí lo tenemos ya. Podemos ver cómo se ve la alarma 1, que nos despierte con música o con pitidos. Y al otro lado, la alarma 2. ¿Y cuál es el precio de esto? Pues aquí lo tenemos. Espero que os haya gustado. Un saludo.